Lah, nya ngapain nih? Gua mau mandiin lu biar ada yang subscribe. Subscribe. Aduh, habis. Bagaimana ini? Duit motor orang habis ini, Bang. Waduh, bagaimana ini ya? Bener, Cis, ada telepon. Halo? Iya, Nek. Ini Cek mau pulang. Mal, ayo Mal, kita kabur Mal. Lah, lu pada mau kemana, Bang? Kita orang mau pulang dulu. Soalnya neneknya Jack mau lahiran. Ya, duit motor orang bures itu. Ya, bagaimana ini ya? Waduh, gue dikalah-kalahin ini sama Jack CS. Halo, Wis. Katanya lu lagi nyari motor-motor second ya? Ini gua ada motor yang mau dijual nih. Iya Jack, kalau bisa sih yang rada murah-murahan, biar lebihannya bisa gue pakai buat kasih makan naga. Hehehe. Yaudah, ntar gua bawain dah motornya ke tempat lu. Tapi jangan lupa ya komisi gua. Udah lu tenang-tenang aja, pokoknya ntar gue kasih komisi. Kalau buat beli sempak 3 sih dapat. Bujuk dah. Emang harga diri gua semurah itu apa kawan? Bercanda CS. Yaudah Jack, ntar gue kabarin lagi dah. Gue mau ke tempat temen gue dulu. Oke CS. Bagaimana Jack? Lancar CS. Apa kata si Muklis? Aman udah caranya. Jangan lupa komisinya. Pokoknya kata dia kalau buat beli sempak rada 3 biji mah dikasih kita. Kakak kakak. Wah, harga diri kita murah sekali. Tambahkan lagi lah, biar jadi 6, biar tidak ganjil. Wah, boleh juga itu. Eh, beta cuma bercanda. Jangan kau anggap serius omongan beta. Eh, kirain bener. Kakak kakak. Waduh, gimana ya? Ntar kalau yang punya motor nanyain, bisa berapa ini gua? Motor udah dibawa sama Jack. Duit udah habis dimainin. Hah, puyeng dah pala gua. Lah, Din, di sini loh. Hah. Eh, Bang Muklis. Iya, Bang. Din, ngomong-ngomong, motor gue gimana itu? Udah laku apa belum? Duitnya mau gue pakai buat nambahin di motor juga. Belum, Bang. Motornya lagi dibawa bentar sama Bang Mamat. Katanya mau ada yang nawar. Ya udah, ntar lu kasih tahu gue ya kalau udah ada kabar. Iya, Bang. Tuh kan, gua kata juga apa? Aduh, jangan sampai Bang Muklis ketemu sama Bang Mamat ini. Bisa tambah runyam ini urusannya. Aduh, puyeng dah kepala gua. Hari ini kopi lu gua yang bayarin. Serius, Bang? Lah, serius lah. Tumben-tumbenan. Mumpung gua baru dapat rezeki nomplok. Asik, cair ini romannya. Cair lah. Laku berapa duit? Cuman laku gope. Lah, ngapa lo lepas? Barang bagus begitu dijual gope. Lah, terus berapa duit? Itu aja gua jual sama kandang-kandangnya. Gua kan buka harga 3,5 juta. Lagian emang lu kata burung pakai ada kandangnya. Lah, gua kagak paham ini sama omongan lo. Lu beneran jual motor gua gope? Lah, siapa yang jual motor lu? Orang gua habis jual burung gua. Jangan bercanda lu, Mat. Gua lagi serius ini. Lah, siapa yang bercanda? Lah, dulu dah, bukannya duit penjualan motor ya? Lah, motor apaan? Lah, tadi kata Udin, motor gua lu yang bawa. Ketemu pembelinya. Lah, kapan gua urusan motor sama si Udin? Waduh, kagak beres ini urusan. Gua digor-gorin sama Udin. Coba lu dantain lagi sama si Udin, Bang. Kagak beres ini urusan. Bang, gue heran sama si Udin. Berani-beraninya dia bohongin Bang Muklis. Pakai bilang motornya Bang Muklis ada sama lu lagi. Suwe banget emang tuh anak. Liatin aja ntar kalau ketemu. Buset ya, udah kagak ada lagi orangnya. Rungkad, rungkad. Ini mah romannya, motor kagak, duit kagak. Apes, apes. Wah, pas banget kita ketemu di sini. Nih, gue bawain motornya nih. Yang tadi mau dijual. Eh buset, ini mah motor gua, Jack. Dua. Ilok ah. Lah, bagaimana sih lo? Masa motor gua mau dijual sama gua juga? Lah, terus bagaimana nih? Kan udah gue beli dari si Udin. Lah itu mah urusan lo masih Udin. Pokoknya ini motor gua bawa balik. Waduh. Mal. Gagal kita beli sempak.